Tabara di marohata di pesta paduahon perningotan ni hari hahion ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan Boronginon. Tapuji matuhata marite deta buku ede nomor 627 ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana.
Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marulupulup jalan marlas ni roha mahita disi. Batu nang binolokon niya kapad di bagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, suruh matod di porbadia turu hanami. Asa terapul situ turu hanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala salam gadda hapor siyon nami, marhite-hite pakirimun na mangulu. Asa toktong hingot hami, nahehedo hami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Mari dimahita. Tatangihon ma patit ni debata, imana tersurat siat buku Yohanes biddu 10 sada ayat 25. Dungini na Jesus mamando ibana, au dohai heon dot hanguluan, na mangulu do na porsiai diau, na pe mate ibana. Ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita siat Tuhan debata lam mangulahon patit nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Maret dehita. Sa
Patopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo na suhatu dosan. Sitopa nasa naadong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhite sian pangalasan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narawai. Nang sian pakatayon nami nasuture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo honauhum hami alani dosa nami. Alai na tersol-sol bagi dohami nuai ngalani. Asima roham di hami ale di bata nami. Pardenggan basa jala parasi roha duho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa malusa nami saluhut na. Jala suruh matot di perbadia tu roha nami be. Asa terbahin hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabe sahat hami tu hanguluan na sora suda. Na pinar bagabagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni debata taringot tuhasisan ni dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di purtibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganum na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na ligijang. Amen. Marid di mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di pesta Paskah paduahonon natar surat di sada Korin 15 mamuka sian ayat 10 sia rodi ayat 26 tajahama marsikat sorin anggo hola ditanon hita makirim di Kristusi jolmana dumangol do hita sian saluhutna Kristusi sian namate ibana do parjolo ni akan namotini. Ay songon marhite sian sada jolma songgop hamatean. Songoni do marhite sian sada jolma haheheon ni akka naumate. Ay songon na di bagasan Adam saluhut mate. Songoni di bagasan Kristus sude di panguli. Alay ganup na mangihuton parjojorna parjolo Kristus dungi akka na di Kristusi di haroronai. Duli ujungna disima pasahatna harajaoni tu di bata ama dung jolo di pasohotna sa panggogomion ahuasoon dohot hagugon. Aikon mangarajai ibana rasi rasa dipatuduk saluhut musui tutoru ni patna. Hamatiani do musuh na parpudi si pasohoton nai. Ido sahatna. Martua do akan natumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marid dihita.
tidak kuma hata hapor siautai songon nahi tidak kun ni dongata sa hapor siaun di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama pergugu na suatu dusan na tumo palangit dotan au porsea Yesus Kristus anak ni bata jahuba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabian siyan tod di porbadia andorak so habubuan ido tuhata na tumaw na bernik di panguhuman ni Silatus na mati terpajang libana di hau punot silang na tuat di banoro-toro unitanum na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo na hundul tu siyamun ni lebata jauh amanai pergugu na suatu dosani di siba may mana mula sugot tanuhon manghumi halak na mangulu dohot na mati au persea itod di porbadia arung sana huria na badia huria hatau panyalak Kristen akan badia doho di hasan dosa doho di hatai na mado mula mangulu sugot dan ini halak na mati doho di hanguluan na sora sudah amin.
Sunggul-sunggul di pesta paduahon di Huriatta, di Boringinon tapatupa do pesta perayaan paduahon ari haheheon itu hatta Yesus Kristus. Tapatupa noni di 2 tahun na terakhirun gabi pukul 10.00 WIB asa lamturinggan na perminggota. Lausima sunggul-sunggul tu hita tu takat tahun naro di ruas ni Huriatta asatung tauduti songon naung tapamasa ni Huriatta di patupa Borngin songon di Boringinon. Songon ima sunggul-sunggul di hita saluhna tauduti ma acara ta songon na di warta.
Sapu jima Tuhata marede mahita mose sia buku ede nomor 53 mamuka sia neyak sada rodi udukna laos tapasahat ma pilihan sada adohot sada bi. Dameni rebata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom di hitasude. Di hita saluhut nanahina holongan di bagasan Kristus Yesus, di parningotan di ari hahihion ni Tuhata Yesus, ima di pesta na padua honon, totulas do perohata saluhut na ate amanginang, ubahen rohita mamuji pasangapon goar ni Tuhatai,
Macela soroha di haroromuna sude amanginang nangakahanggi iboto nami na posobulong. Mauliate ma di sude aka naung pasahaton aka kur aka ede na mace uli na menyemangati hita ate di naung monang tuhata maralohon hamateani. Dia kapunguan ama doho keluarga kur ama Tiberias seksi parupuan Huria kantate dohot serapim. Mace uli matutu sude ede sangat semangat luar biasa. Patuduhon memang hahihion di Jesusi ima nama buan las niroha nabalga dihita. Alani dohonok kuma tuhita muse. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Adong dope marningot tahe. Ngamulai lupa beate. Ala memang dang biasa tong salamiate, na biasa holan selamat Paskah. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Tutu nunga hehe Kristus. Napas naking natadokoni kan? Molo hudok tutu nunga hehe Kristusi. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Ima alus nate. Atong ama majo madokon. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Sude aka parupua manom mangalusi. Tutu nunga hehe ibana. Sude mabawa madokon salam na parjoloi. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Sada dua tolu. Tutu nunga hehe. Abe, ngabuy be? Atok paropo maju kebalikan nai. Sada dua tolu. Tutu nunga hehe ibana. Mantap, luar biasa. Mau lihat mak di hamu amanginang ate. Asa songon na arong do na mabahik kita. Agak semangat ate. Lam semangat niku matahe. Ala na nga semangat kita sian awal. Amanginang dilas nirohat tadi bornginon. Begiot tamahatan ni Tuhan ima sian buku pesalmen. Bidu 110 walu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu. Songonon mahatani Tuhan. Hujahama dihita sude. Ima di pesalmen 110 walu ayat 10 tolu sahatu ayat 10 walu. Songonon mahatana. Nungapola di gogoho manulakon au. Asa tinggang nian. Hape Jehoba mangurupi au. Jehoba do pargogoku doho edekku. Jadi gabi hatuauku ibana. Suara ni olop-olop do hatuaon marsaringar di udung-udung ni aka partigor. Siamun ni Jehoba do si bahen hamonangan. Tibul si tutudo siamun ni Jehoba. Siamun ni Jehoba do si bahen hamonangan. Dang tagamon mate au, say na mangolu do au, asau pajojor akapabahenan ni Jehoba. Nung ngagogo tutu di picang Jehoba au, alay datung tuhamatean au di pasahat ima hatani tuhatta. Amanginang saluhut na ruas ni Huria na hinaholongan, adong do keunikan ni pesalmen 110 alun. Molo tapamanat, ibana pas di tonga-tonga ni pasal 110 pitu doho 110 sia. Molo biddu 110 pitu ima pasal na paling pendek di kitab pesalmen, manang buku pesalmen. Hola 3 ayat do itahe. 2. Dungi nagumajang ima biddu 110 sia 3 ayat itahe. 170 onom ayat. Luar biasa kan? Gejekian nanti. Jadi di antara nih yang pasal pendek dan kemudian pasal dengan ayat yang terpanjang. Ada keunikannya ya. Bidu 110 walu turpuk tasinakinani ima sada turpuk nama risihon pengalaman ni
parpesalmen manang pemasmur. Marningot songod dia debata patuduhon pangurupion natu ibana uju macai godang diadopi ibana akka hamaulon. Di pabua ibanay ima marumakon edde do onate marumakon edde. Di sima di pabua ibana taringo tu halua ontong nabinoan ni debata di ibana. Haluaon sian akka godang ni parukilon na diadopan na di parnguluan na. Amang inang mulo tabereng sian ayak sada satu ayak 12 di sido di babotohon ibana songod dia haburjuon ni debata. Songod dia debata mangurupi ibana jala pandidangyon ne macai luar biasa duate. Dia ayak na parjolo di dok madok mauliate mahamu tu Jehovah ai pardenggan basa do ibana rodi saleleng ni leleng nado asini rohana. Totu di pasahat ibanaon ala naong adong do pengalaman. Ala naong adong do pengalaman di ibana di nama dalani ngoluna godang akaha maolo di adopi ibana jalatarida mai molo tabereng amang inang di bagasan turpuk tayate. Mulai nakingan di ayat 10. Nung apola luhut parbegu makaliang yau inay bana. Nung apola di haliang inasida au ninna. Nung apola di haliang inasida au ninna tolu hali. Ise makaliang ibana. Ima akahalak si pelebegu naso makalomohon ibana. Jala di do di ayat 10 tolui. Nung apola digogohon manulak au asa tinggang ninna. Nung apola digogohon manulak ninna. Digogo manulak kon au menolak aku. Jala taida dihamu aka amangisi alay adong do pandidangyon na macai uli. Selama kita mengandalkan Tuhan maka kita akan selalu berkemenangan. Amin. Didok di ayat walu tajaha majo molo adong do dihita Bibel manang Bibel elektronik tajaha majo ayat walu tung macai uli hatani Tuhan natar surat disi tajaha majolo. Dengganan marhaporusan tu Jehovah asa marhaposan tu jolma ayat sia. Dengganan marhaporusan tu Jehovah asa marhaporusan tu akka raja. Masian pengalaman na. Dumenggana do hape marhaporusan tu Jehovah asa marhaporusan tu jolma. Dumengganan hape marhaporusan tu Jehovah asa marhaporusan tu raja. Dengganam matutu marhaposan tu Jehovah alanya ala jolma songon nakia hujamitahon sanggulingobu do rohana. Tabo to do pelapatan ni kan amang inang sangguling obuk do hape ninna. Satu kido di doko holong roham tuau alai satu kinari nunga marbalik. Manang saunari di dokon I love you marsugot I hate you ninnate. Hiadu dialami hamu amang inang songoni. Anggo parjolo di dokon burjuhiyat dohoba ninna. Alian ko marsugok na musi inajahatan ida ninna kan. Di dokon tuhita saunari saya mengasihimu. Tapi besok dibilang aku membencimu ninna. Berubah. Songoni marohan di jolma ninna macem murado berubah. Sangguling obuk do hape ninna. Sangguling obuk do holong ni rohami ninna te. Songon obuk molo di papungu hola ro alugo dang apala gugu pitur habang ate. Songoni marohan di jolmai aladi di dok parpesalmen dari pengalamannya huroha dinagodangi parukilon na say mangalualu ibana tudongan na ate tudongan na jolma. Say mangalualu ibana tu para say tumatangis do ibana hu madok parukilon nay. Mungkin didok do we tahe haci nai ate ninna te. We tahe i do ate ninna. Ale satu kinay sungod dia.
Barang kalau lebih mat dongani, bagudaku persoalan nih, hulan na marukil doi, hulan na mengalu-alu doi, hulan na hacitan, akan hacit do di pabuai tu hita, ninna. Ujung na gabi marbalik, songod dongan di si ayu pate. Duko suarong hamoraon na songod dia. Lau suli sada-sada, malah menghakimi ate, ala di dosam dotongi, maka na homar dosa, ninna. Jadi amang inang, didok parpesalmen, tu magonado HP marhaporusan tu Jehovah daripada tu jolma. HP nggak burjujur hatate amang inang ngacurhat curhat boy doa curhat bahasa dang boy teman baik mulo ninna te besti kita kan besti ninna besti atena besti mulo besti berarti best friend ninna te bahasa gaul ali akaina baik pun ama naposo nga sudah mamaking besti nate. Halo bestiku nin nate. Kadang-kadang apalagi di Facebook ate. Sahabat baik ya. Kita kan besti. Apa masalahmu? Beginilah begitulah. Oh ido. Sabarlah ya. Nin namu sedo ate. Alai mersuguk na idung lawi bana tulapo. Ayaro persoalanmu. Sampai tangis-tangis co ninna. Jadi botohoi ninna. Himada songoni mana hubege wahirna caritai holan rahasia pribadi gabi rahasia umum kan ima saya selalu ada resiko-resikonya alai dang naso adong sahabat sejati Tuhan Yesus kan lebih baik kita mengadu kepadanya lebih dulu Tuhan songono mana huadopi noaing asimaroham dia urupi maau mulu tungadong naneng paturuang mo mangurupi au, say pilit ma na burju na boy huhapor siyay. Diro kan? Ya memang sahabat yang baik adalah sahabat yang bisa kita harapkan menjaga segala rahasia. Seorang sahabat yang baik adalah dia setia di dalam kesusahan kita. Dia selalu mendampingi kita, dia selalu ada untuk kita. Dan gabi ibana songon si barbar losung ninala bata kate. Sahat do berita marhite ibana ali gabi susah dok portibini luak na maboto bahkan seluruh dunia. Ayolo do gabi di Facebook kate songonon nuaing na niya do panidongan ninna. Gabi sude terberita. Memang lebih baik kita mengadu kepada Tuhan, lopi tangan nih Tuhan macai hacik do nuaing nahui lalaon alai asi maroham urupi maau. Ai Tuhan di penung ngaridok jala marula-hula mamusay hurok koniate asuha asaharu ta ingot romahamu tuau akan naloja jala nasorat hu pasonang pehamu ninna alay sipata alanya hado dang pitor rohi tatu Jehovah alana semuanya ingin selesai secara instan iro tahe maunya selesai semua secara instan. Lau matuson. HP didok muse di bagasan turpukon ima dia yak siai. Dengganan marhaporusan tu Jehovah. Asa marhaporusan tu akka raja. Raja na sangap doi date. Raja on sahalak na sangap don. Sahalak na boy diandalkan. Na boy doon mangurupi di etong rohatta. Alai bisa saja dia menuntut lebih banyak dari apa yang sudah diberikannya. Ya, alani madidong tumagon mahita marhapurusan tu Jehovah daripada tu jolma daripada tu raja. Dang nama do amang inang dang boy behita curhat. Alai jolo perjolo mahita manang yakot tu debata patudu matuhan ise do na boy mangurupiaw. Tu pa adong dora dong aku. Tu pa adong dora akaparhaladokku na boy mangurupiaw. Tuntun maaw nina namadok songonon unang gabi laus tahalupaho de bata di godang ni aka pergumulan nata adopi di ngolutaw. Tapi mari kita jadikan dia yang utama dalam kehidupan kita, dalam susah maupun senang. Mari kita selalu berada di dalam Tuhan. Ate asa di arsak manang lasni roha torusita pasangapon guarna. Jala di ayat 10 tolu nakinani tabereng madisi amang inang sungguh dia balgani penderitaan nan diadopan ni si
parpesalmen di bagasan turpukon Jehovah do na mangalehon Jehovah do pargogoku do edekku jadi gawe hatuoku ma ibana ninna ibana te di boto ibana do hagogo di debata do na paling utama laho melepaskan ibana sian aka godang ni parukiloni alai do di hati dakon ibana paboa aka parukilon nei dalat dotongi laho mabahin ibana asa disiplin mabahin ibana asa boy mamake gogona mamake potensina laho mengadopi saluhutna dang di etong ibana aka parukiloni songon uhuman amanginang hita sudah hiado marukilkan hiado hita mengadopi aka persoalan hidup satu sonaris hiadong doyate alai songon aka na porsia hita unang taetongi sebagai hukuman. Tapi itu cara Tuhan untuk membuat kita disiplin supaya kita memakai potensi kita habis tarata terlubobi hapor siota asa margogo hita mengadopi saluhut nai. Asa hita petong mulu tapangido tu de bata urupi ya Tuhan, kita pun harus berperan, kita bekerja sama untuk menyelesaikan perkara itu. Alai terlubobi hagogoon di Tuhan mananaing si andal honota. Jala di do ibana do diayak saplalui. Nung ngagogo tutu di picang Jehovah au. Alai datung tuhamatian au di pasahat. Di etong si parpesal medo. Godang ni aka parukiloni. Penolakan. Penderitaan. Hasusaan. Dietong ibana doi songon sada picang-picang sian Jehovah. Ya, dietong ibana doi songon sada picang-picang. Nama bahin ibana asalam maboto songon dia do lomo ni rohani di bata. Di bahasa Indonesia didokon hata picang, di picang ninna, dihajar. Di boto hamudo amang inang songon dia dihajar. Mulu na jolo iba olo dihajar umat niba do bapak niba. Apalagi umat niba ate. Ali-ala ni holong na doi. Alana si pata tong mula si kolay ba. Dan itor mula tu jabu. Tu dia doi balau. Aladong sungai di utanami. Betor tu si doi ba. Meruai ba tu si. Malangi. Baru mangalului deke. Deke buricak nageleng-geleng kan. Di papungu may di batu plastik. Dapok 10 lacir roha. Ali rukay bisi dilihat dong sa itu manuk ate. Terlebak bayi mamulak. Ngai pai mau mat di beba doho lili di jolo ni pitu. Ngame biar beba itur ni blokon na mo sude ate sedia ho ngain nate. Sedia ho ninna. Sonia lusat dope ngamalapa sehali tu si majojak ate. Haci nai amangoi ningot do ate. Ulangam udah pe songoni ninna do tiba te. Daung beuma sehali nai pak ninna muse ago guguhin nama suara sahat tu langit ate. Sahat tu langit ala ni gogona. Bapak niba nama mereng sip-sip buat tongate. Alai seherana asi dorohana mamereng iba. Dang apaletor di dokon. Unang bay songoni. Dang nin natuma niba. Memang iko songoni do sejalan dotong. Natoras laho. Mangajari anak kon na. Molitor sada madong. Hei nahibak maho nin nate. Karas maho puang tu anak tay nina. Nek pamatiom muday nin na musiate. Tuksohiado hilala natoras. Molo dipaingot anak kon nagabi tuha matian ate. Molo tungadong nasuwaras be ate. Nasumartuhan namay. Hamu amang inang hiaro kad dipaingot tamu akay anak kotay. Hiadora digotil ate. Molo makudak kya digotil bohiku. Ale sen nado berengkan. Molo audak kya hugotil bohim. Ale bereng akan nasing. Bohi nado digotil. Basa umaniku. Molo hugotil hurumon. Adongan no bekas nagabi ruaho nin nate. Hui do, niku kan, berarti di sitari do holong naikan, nang pedigotil di boto do di dia si gotilon na, di sod datong di gotil, ate, ali gugu hiap matong di gotil, gugu tangis do ibatong, ali bapak di bo berengom mangasihira asihir rohana, dungi masuk may betu kamar ngasi marilu-ilu ate, di bereng ma pak di bon, bang amar pura-pura be ate, ali ampun tuan, lak solo bihaw songoni, nin ngorramate, dungi duksai iba maridi dungi Roma bapak niban somba huburu ninna kan
Dungi dibuat malamar lapu hamitiki, dibuat makarupuk jange. Tadahamu do penang karupuk jange. Nah, di homau ninna. Las maruhat tong. Biasanya mulu ni jalo ye daung rugian no kita ninna. Baru dibuat musai pisang singali-ngali kan. Malum ni hilala. Dang ni hilala binak pirisi do penamar pura-pura ike. Ale tormekel mehiba. Bapa mulia tidak. Dungi Roma bapak di bawon. Ido. Bahasa ibai sungun ni di bai numakmu. Ido tong asa. Alani holong nami do itu ho. Mulu mau puan no di sungai sungut dia mah. Ninna kan. Sumangat do piho marsahi. Manoko sungut dia mah. Nah alang maju on. Bai no murupe sungun ni. Daung be bapa. Imatong dah ninna. Jadi tahu tu kan. Mulai saat ni memang. Badak tu sungai beba. Ale tu nasing lau do pe. Ate. Lau do pe iba muste. Tu dia muste. Anggo so tu gadong ni opung ni sianu kan. Makore aha do ubi. Ate. So ni do dicuci ubi baru ngak nganti. Napla marsahi tiba tiki kan. Anggo say mabuat aha. Jabun opung ni sianu ate. Jadi mudung dibahas so ni mabiar be batong. Anggo daun be ningon. Ima dihajar. Dihajar may bahati hai ate. Ama kecik nai ningon. Ale dukyon ni dirokom mamuse apalagi dung diliho bapak ni ba nyom ma dihoy nang na karubuk jange doho pisang singali-ngali dunyan anggo nang dang laku be dihitayate pangam mada ale unang beula hosongoni olo bapak ningon. Jadi di sini juga dipakai kata nunga gogo tutu di pisang Jehovah au ninna. Allah menghajar ninna, dihajar. Alai tujuan di ilau paturuhon holong nado. Ya, sama seperti ketika seseorang akan memurnikan emas. Iko pakai api namar si gorgordo ati amanginang. Supaya emas itu bisa terlepas dari logam-logam yang tidak berguna. Kadang dia beribu-ribu derajat Celcius katanya ya. Asa bolong aka logam-logam naso petingi tinggal ma emas murni ate. Songoni made bata menempahi ta melalui semua pergumulan-pergumulan hidup yang kita hadapi. Jadi jangan pernah merasa itu semua karena Allah merasa kita ini orang yang patut dihukum karena perbuatan kita tidak. Allah itu tuh dihajar do hita marhite aka pergumulan-pergumulan napi nasahat na itu hita mabahe kita lam tangguh ninnate asalam mampu do hita menghadapi segala ujian-ujian di portibion. Jala porsia mahita songon nanido ni turpuki nakingan didok dang taga memate au say na mangolu do au asahu pajojor akapabahenan ni Jehovah. Tung pe dihajar au dang gabe mate au. Alai didok disi mangolu do au asahu pajojor akapabahenan ni Jehovah. Pengalaman-pengalaman itu imadalan laho pajojor hon sude akapabahenan di debata di pardalanan ningguluta. Amanginang sugari rahu sukun dia kapardalanan ningguluta ketika kita menghadapi susah maupun senang. Gudang dorana boy hati dakonon muna taringo tubal gani huaso di debata. Amin. Nasotar pajojor do ditikionake amanginang pasti banyak. Tidak terhitung kebaikan Tuhan dari dulu sekarang sampai selama-lamanya. Ai pardenggan basa do de bataro di saliling nililing na. Sungguh banyak sekali. Jika kita hitung berkat, hitunglah berkat sepanjang hidupmu. Ni nado tahe. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Di tiga gudang penderitaan ini memang hiranata hilala doa, aduh ini bagaimana ya Tuhan. Kenapa sudah jatuh tertimpa tangga pula. Banyak kali hiranapa dudut mohon sudia ke persoalan non. Tapi kemudian setelah kita jalani dan kemudian kita merenung berkat Tuhan sungguh luar biasa. Di palua do HP hita memang rikok do mamereng tupudi sipata ate. Marnida habur juon di debata
Jika kita runut itu semua tidak terhitung berkatnya. Alani amang inang. Molo tungarong dope nuaing persoalan paru kilon ingot ma haruna paling menyeramkan. Haruna huruk natuari tahi amang inang. Yang paling menyeramkan di dalam kehidupan kita di dunia ini, apa yang paling menakutkan bagi manusia di dunia ini? Kematian kan? Wilalah kita masih pingin hidup. Bahkan ada orang mengatakan, penyair, aku mau hidup 1000 tahun lagi. Iya kan? Boy doi tahe. Dang boy 1000 tahun, 100 tahun mungkin boy. Di son godang doakan naung terberkati amang inang. Usianya sudah mencapai 70 tahun. Amin. Itap ni ido ninna lobi sia ni bonus. Isi manaung di sob bonus na 20 tahun amang inang. Arung do naung madapot bonus 20 tahun berarti ngasia 10 tahun. Naung madjalo bonus 10 tahun. Isi ma ngamar 20 umurna. Darong do pe? Darong do pe? Arong do amang sibolon. Iya, arong do sekita manginang, mungkin sudah mendekati. Saya sahat mati amang inang, amin. Serong mana sahat tong tu 100 tahun. Ale nang perirong aga ngalut nin nate. Ago tahe ngahaci be pinggang lutut nin nate. Bayi nama ate dileho do gajang ni umuri ale upana dia do hangaluton halacon mainang amang ate las marohat tadi si. Ya, molotung pe ikon minyak angin nama torus na jolo parfum ate. Tahalacon ma moliate ma Tuhan. Paluas ma asiroham ninahita te. Anggi ma di paluas di bata sahat gajang aka umurtai. Apa yang paling ditakutkan manusia di dunia? Kematian ninna. Hal yang paling menyeramkan adalah kematian. Tapi itu sudah dikalahkan Tuhan Yesus. Marhiti hayon nay nunga ditaluhon beha matean nunga mangolu ibana hita petaru lima dihanguluan na sora suda. Jaledo dido parpesal medison. Dang taga mo mate au say na mangolu duhau nenna. Tidak mungkin dia terus hidup. Tapi selama aku hidup, aku akan memberitakan pajojorhon sude aka haulion nang pinasahat ni debata tuau. Jala taga mo kudo muse hanguluan na sora suda. Ima nuaing dibuan Yesus tuhita. Kematian saja sudah dikalahkan amang inang. Tuak kanaposo, molo tungadong paru kilommu parkarejuanmu hamatean nunga ditaluhon. Pasti monang doho, berupaya terus mencari pekerjaan itu. Ya, molo tung sonari pojok pikiranmu Tuhan, ngau 40 tahun umurhu, di dia do jodoh. Nin nate, sungguh dia do Tuhan. Asi maruham paturu majo ninna akan ong makasih holi mate ale buhatu tu akan nasu di hasi holi dang pala ate ya dong do songoni dang pola di hari koton batu magot daw songonon ninna kan ale naung makirim unang gabe madele unang gabe putus asa kematian saja sudah dikalahkan apalagi melalui jodoh basai roat tuk tuak kaperpunguan ate asa pajupang disi. Asa dapotan si rokap ni todi. Di dia do rejeki Tuhan. Di dia do on Tuhan nasi maroham pergumulaku ni namuse. Haci nai Tuhan. Do Tuhan ni madok tuita ingot ma. Nunga hutaluhon hamatean. Persoalanmu itu kecil bagi saya. Saya bisa menyelesaikan itu. Songon balgani lauk merai songo bagas nai di hilala roham. Persoalanmu ingot ma. Najolo pe huseberakot do. Hala Israel, ninnate, sungguh dia caranya, Tuhan bekerja dengan caranya sendiri. Hola didok tu si Musa atukom ma, tukok mi, ninna kan? Sungguh dia, terbelah laut merah kan? Keajaiban demi keajaiban akan terjadi di dalam diri orang percaya, amin. Asal kita percaya sepenuhnya, Tuhan akan memberi jalan keluar yang terbaik. Alai, disude akan naung ta'alami aka naung tabolus di ngolut tahun arsak manang las niroha tapa jojor matongi tu aka dongatate iro kan nuaing topi takan mangolu pajojor pabahenan ni Jehovah
Nyatakan kebaikan Allah itu kepada orang-orang lain. Malua ho amang inang sian paru kilon mi apul-apul mai tuak kadonganmu ate. Songo dia amang inang madalani ngoluon di pasu-pasu hita. Tabaritahon mahabalgaon di debatana mamasu-masu hita. Jadilah kita berkat bagi orang banyak ya. Pajojor mahaburjuon di debata. Dang pajojor hon habuyokku, kemampuanku, kekuatanku. Tapi pajojor hon aka pabahenan di debata. Anggo soalan di pabahenan di debata. Dang boy au songonon. Alay tung ala di pabahenan di debata. Boy anak koku songonon. Boy songonan. Itu kan jadi kabar baik ya. Kalau kita memberi kesaksian tentang pengalaman-pengalaman kita. Namar Tuhanon. Gabi kabar baik may di akan atorop. Songon aka paropuani. Dung dibereng kubur kosongi. Dang lalap nasi disikan. Kemudian mereka beritakan itu. Nungahehe Tuhan Yesus, nungahehe Tuhan Yesus. Semangat mereka menggebu-gebu, mereka memberitakan kabar baik. Atong molo nungahehe Tuhan Yesus si hehe mas semangat ta madalani nguluta. Amin. Unang hehe, gabi pitur heheamun ate. Kalau sudah hehe, semangat hehe, haporsiaon hehe, teruslah. Kita ini semangat bergerola, menyala ninnate. Songon hala inang merbaju na merah, seksi parupuan huria. Semangatnya luar biasa ya. Songon imahita madalani ngoluan semangat terus. Menyala iman kita, jangan pernah undur. Tetap kita melakukan yang terbaik. Aha natabaheni pajojorhon haburjuon ni debata may pabahenan ni debata. Songon na pinatupan ni parpesalmen. Amin martang yang mahita. Puji-pujian hasangapo madiho ali Tuhan di bata. Mauliate ma di haulion ni parsauran nami bornginon. Di pesta paduahon parningotan di ari hahihion ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Naung manaluhon hamatean. Na jorbut si tutu. Nunga ditaluho kobe hamateani. Ala nidang arong be nyan na ikos si habiaran nami. Ale ala mangulu di bagasan pardagingot dope hamion Tuhan. Jo dope hamis say mabiar madalani ngulu nami. Jala gudang dosi pata Tuhan na mabay ganggu roha doho pikiran nami. Tarlumubi mamoloro akaragam ni parukilon. Disi tung macay balgado si pata Tuhan aka pergumulan nami. Tarlumubi boy doi Tuhan mabahen haporsyaon nami. Gabi munggil, alay nuaing nunga di paingot to hami Tuhan. Asa torus mahami marhapurusan tuho. Jala ikot tuho do hami jumolo marhapurusan. Ala duminggat do marhapurusat tuho. Sian tu jolma manang tu akan sangap, manang tu akan gogo. Ala na murado Tuhan berubah. Roha doho pikiran ni jolmai. Ala memang jolma na sian tano. Murado on Tuhan, rapuh do anggoroha doho pikiran nami. Alani Tuhan nami disodo hami noaing naung majalo hatami. Molonunga dipaingot to hami, taringot tu haheon mu manaluhon hamatean. Sada penyemangat na luar biasa may di hami. Pabuha dangarong nasubui Tuhan. Terlalui hami di pardalanan ninggulu namion tarlumubi ma akaparukilon. Persoalan songon na niadopan ni parpesalmeni. Boydo iba na mga dopi sa luhut nay ala toktong iba na marhapurusan tuho. Gabi di paluaho iba na, gabi di pamonang ho iba na, gabi di puji di pasangap parpesalmeni ho ali Tuhan. Jalasay di pabotohon, suri akapabahenan mi di tonga-tonga ni natorop. Marpanidangi do iba na taringo tu sudi pabahenanmu. Gabi pasu-pasu do itu akan na ubegesa. Songoni man yan ngulu namiot Tuhan. Toktong mahami pajojorhon akapabahenan di Jehovah di ngulu nami. Asa gabi barita nauli na menguatkan ni dia kadongan nami. Jalasay unang maadong akan na majujur. Akan nauli na dinggan ala ni pabahenan na. Aleho mana marsangap. Ala ni sudi akapabahenan mo di ngulu nami. Tuhan mauliati madiho. Pasu-pasu sudi akaruasmon. Sudia aka punguan kor naung patubegehon aka ede na macay uli
pasu-pasu nasi darap do keluarga. Sude ruas mon sianda danak saha tuna matua di bagasan linggoman ni tanganmu matuhan. Jagai nasida sude tarlumubi madina mamolus arina holomon to dimma namang gom-gom daging doho to dinami. Jala sahat mahami tu arina tiur manguduti akka ulaun nami dope napi nasahatmu. Say marpanata poturwas mon Tuhan, dulo manasida jala ho mana mangalehon akka pangurupion di akana gale di akana marsak. Jala ho mangapuli nasida akana di bagasan gudang akka arsak niroha. Say leon hamalumon di akana marsahit. Mauliate matuhan nami pasu-pasu mahami sude. Nangakana toras nami naung matua nasida Tuhan di pardagingon. Mulado nga kahangaluto di pamatang nabi. Say pargugoy nasida Tuhan. Jala ajari nasida makamuliatehon sude pabahenanmu. Pangaramotionmu di ngulu nasida. Selam tabba maakan nauli na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami. Di akaruas mon Tuhan pasu-pasu ma nasida. Amen. Mare de mahita tapas sahat peliata. Tatangya kun ma piliata. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di salu silehon-lehon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwak na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasi ang hami pilihanon. Pati puluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion.
Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu todi munabe. Amin. Shalom, selamat Paskah di Tasaluhuna.